Bismillahi wa bihi bada'na walau abadna ghairahu la syaqina ya habada rabba wa hubbatina wa habada Muhammadun hadina laulahu ma kunna wala baqina Allahu laula anta mahtadaina wala tasaddaqna wala sallaina fa'anzilan sakinatan alaina wasabitil aqdama illa qaina nahnul ula jauka muslimina wal musyrikuna qad baghaw alaina idza aradu fitnatan abaina wa qatada agamuhum alaina tibqal ahadisil lati rawaina fardudhumullahumma khasirina Allahu ya Rahmanu ya Rahimu Allahu ya Hayyu wa ya Qayyum Allahu ya Qawiyyu ya Qadim Allahu ya Aliyyu ya Azim la yanbaghi lil qawmi an ya'luna Allahu ya Latifu ya Alimu Allahu ya Raufu ya Hakimu Allahu ya Tawwabu ya Halimu Allahu ya Wahabu ya Karimu habna laula waj'al aidana tuna Allahu ya Maliku ya Muniru Allahu ya Maliku ya Qadiru Allahu ya Maula wa ya Nashiru Allahu anzal malikul kabiru laisa indana laka mu'jizina Allahu ya Syakiru ya Syakuru Allahu ya Afu ya Ghafuru Allahu ya Alimu ya Khabiru Allahu ya Fatahu ya Bashiru la tahrimanna fathakal mubina Allahu ya Dhahiru ya Galilu Allahu ya Batinu ya Wakilu Allahu ya Syadiqu ya Gamilu Allahu ya Hafizu ya Kafilu kun hafizan lana wa kun mu'ina Allahu ya Ghaniyu ya Hamidu Allahu ya Mughni wa ya Rashidu Allahu ya Mubdi'u ya Mu'idu Allahu ya Azizu ya Majidu li'izika tauhidu yashkuruna
badi'u adabtana bima jara yafina. Allahu dzul jalali wal ikrami, Allahu dzul tawwi ala dawami, Allahu ya dzal fadli wal in'ami, wa sayyidul mutlaqu lil anami, irham abdi dalaka abidina. Allahu ya awwalu antal wahidu, Allahu ya akhiru antar rashidu, ya witru ya mutakabbiru, ya wajidu, ya barru ya mutafaddilu, ya majidu, bifadlika qabalna ala mafina. Allahu ya mubinu ya wadudu, Allahu ya mukhitu ya syahidu, Allahu ya sadiku ya syadidu, ya man huwal fa'alu ma yuridu, inna di'afu laka qad lakana. Allahu ya mu'izzu ya muqaddimu, Allahu ya mudhillu ya muntaqimu, al-badi'ul baqi fala yan'adimu, al-muhsinul walil hafizul akramu, laisa lana siwaka man yahmina. Allahu ya warithu antal abadu, Allahu ya ba'ithu antal ahadu, ya malikal mulkil ilahu syomadu, la kufurul lawalidul lawalatu, kufa'ida nafaqad udhina. Allahu ya walidu ya qaharu, Allahu ya nafi'u antal dharru, Allahu ya bari'u ya ghafaru, ya Rabbi ya dzal quwwatil jabbaru, qawwim lana dunya wa qawwid dina. Allahu rabbul izzati salamu, al-mu'minul muhaiminul alamu, durrahmatil alal azutamu, mandinuhul haqqu wal islamu, qayyid lahu wa hum manashirina. Allahu antal muta'alil hakamu, al-ghadhul arshil waliyul ahkamu, al-ghafirul mu'til jawadul mun'imu, al-adilul adlu syaburul arhamu, makillana fi ardina tamkina. Allahu ya Quddus ya Burhanu, ya Barru ya Hannanu ya Mannanu, ya Haqqu ya